רבי שלומ'קע איז געווען אמאל א מעשה נורא, כ'האב עס אמאל געהערט פון רבי יענקל העניג זכרונו לברכה, אז ס'איז געווען דא א איד אין ירושלים, ער האט זיך געדרייט ביי רבי שלומ'קע, ווייס איך האט ער געטראפן, ווער האט זיך נישט געדרייט ביי רבי שלומ'קע, ער האט געהייסן א איד, ער האט געהייסן רבי יעקב, ער איז געווען א הויכער, א פישער, א אויסער קרבן מנחה סידור האט ער גארנישט געקענט, אויסער סידור קרבן מנחה האט ער גארנישט געקענט, און צו דעם אלעם איז ער געווען קרעציג פון קאפ ביז פיס, וואס צוליב דעם האט מען אים נישט אריינגעלאזט אין קיין שום מקווה אין ירושלים, ער איז געווען קרעציג פון קאפ ביז פיס, מען האט אים נישט אריינגעלאזט אין קיין שום מקווה אין ירושלים, זאגט א מורא'דיגע מאמר אז ווען ס'האט אויסגעבראכן די קריג, סאו דארף איך נישט מסביר זיין מיט די עולם וואס איז געווען אין אירופה די קריג, האט רבי שלומ'קע געזאגט ווען מען זאל רבי יעקב'ן אריינלאזן אין א מקווה אין ירושלים וואלט די קריג דארטן אנדערש אויסגעקוקט. כאילו די גזירה איז געווען א גזירה, אבער די אייבישטער זאל אפהיטן אבער אזעלכע רציחות אזוי ווען מען זאל רבי יעקב'ן אריינלאזן אין א מקווה אין ירושלים וואלט דארטן די קריג אנדערש אויסגעקוקט. וויסן וואס הייסט עס די חינוך זאגט התורה הקפידו הרבה. לאמיר זעהן א מינוט א צוויי שורות אינעם חינוך, יא? כמה אזהרות וכמה זירוזים שהזהירונו זכרונו לברכה בענין זה שלא להרחיב הבריות בשום דבר ולא לביישם, זאגט דער חינוך וראוי להיזהר בו שאפילו ברמז דבריו לא יהיה נשמע חירוף לבני אדם. אפילו ברמז זאל נישט זיין זאל נישט זיין קיין חיוב לבני אדם, כי התורה הקפידו הרבה בהונאת הדברים לפי שהיא דבר קשה מאוד ללב הבריות, והרבה מבני אדם יקפידו עליהם יותר מן הממון. הערט א לשון התורה הקפידו הרבה בהונאת הדברים. וואס הייסט התורה הקפידו הרבה? ווייסט הייסט אידיש גערעדט? ביסט דאך א מדקדק, ווייסט יעדע זאך איז א שיעור חזון איש, און יעדע זאך וויסט ער, זאלסטו וויסן התורה הקפידו הרבה בהונאת דברים, זאגט ער, הרבה, גיב אכטונג, איז אפילו ביי א ספק זאגט ער, לפי שהוא דבר קשה מאוד ללב הבריות והרבה מבני אדם יקפידו עליהם יותר מן הממון, און כמו שאמרו ז"ל גדולה אונאת דברים מאונאת ממון, שבאונאת דברים הוא אומר ויראת מאלקיך, זאגט דער חינוך, ואי אפשר לתורה לכתוב כל פרט מהדברים שיש בהם צער לבריות, אלא כל אחד צריך להיזהר כפי מה שיראה כי השם ברוך הוא יודע כל פסיעותיו וכל רמיזותיו, כי אדם יראה לעיניים ויראה ללבב, מענטשן קענסטו פארקויפן לאקשן, כ'האב יא געמיינט, כ'האב נישט געוואלט, כ'האב יא געמיינט, כ'האב גע. אבער כי אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. וכמה מעשים כותבין לנו זכרונם לברכה במדרשים ללמד על זה מוסר, זאגט דער חינוך, ממשיך דער חינוך ונוהגת מצוה זו. בכל מקום ובכל זמן, דהיינו דלאו אונאת דברים, בכל מקום ובכל זמן בזכרים ובנקבות, ואפילו בקטנים ראוי להיזהר שלא להרחיבם בדברים יותר מדי, זולתי במה שצריכים הקטנים הרבה כדי שיקחו מוסר, ואפילו בבניו ובני ביתו ובנותיו ובני ביתו של אדם, ומסיים דער חינוך והמקל בהם שלא לצערם בענינים האלה, ימצא חיים ברכה וכבוד, והעובר על זה והרחיב את חברו בדברים באופן שפירשו חכמים ז"ל עבר עליו זה, דער וואס האט עובר געטשעפעט יענעם מיט א ווארט האט עובר געווען אויפן לאו, אבל אין לוקין עליו מפני שאין בו מעשה. מסיים דער חינוך וכמה מלקיות מבלי רציעה של עגל ביד האדון המצווה על זה יתברך ויתעלה. זאג נאר, חזון איש איז דארטן געווען, ער זאגט אפילו בקטנים ראוי להיזהר, חזון איש איז געווען דארטן איינער האט גערעדט מיט אים שבת אין לערנען א אינגל האט דארטן קאמאנדעוועט און האט געהייסן זיין קינד זיי שטיל זיי רואיג און ער האט זיך נישט בארואיגט און זאג נאכאמאל זיי וויאזוי ער האט אים געזאגט יענער האט אים געזאגט איך גיי דערציילן דיין מלמד זיי שרייבן דארט אין מעשה איש דער חזון איש האט אים געזאגט האסט יעצט עובר געווען אויף א לאו לא תונו איש את עמיתו ווייל די קינד האט פון אים צער איך גיי דערציילן דיין מלמד א לאו אין תורה גארנישט איינגעפאלן הא? נאך די גיי דערציילן דיין משגיח אויך. מיר האט געקלינגען פאר א גוטע פאר יאר צוריק עפעס א ראש כולל אין וויליאמסבורג, א ראש כולל, א גרויסע ראש כולל וואס איז געווען ביים תורה גדולים גלייך, דער האט געהאט אסאך געלט אויכעט, און לא עלינו ולא עליכם, לימים נהפך עליו הגלגל, קיין געלט א פיאסטער נישט, א טאכטער א וואנט, א עלטערע טאכטער ס'גייט נישט אין שידוכים, ס'גייט נישט קיין שידוך. און דעמאלטס אויך האט ער געזאגט ליינען עפעס א זון איינער פון די קינדער האט אנגעהויבן צו גליטשן, ער זאגט ממש די לעצטע מינוט האבן עסקנים אים געכאפט ער זאל נישט ווערן פריי, האט ער מיר דעמאלטס געזאגט אזוי נהפך געווארן א גלגל, ער האט געהאט גוטע קינדער ער האט געהאט אסאך געלט, אלץ א שידוך גייט נישט, ער האט זיך געגעבן א זעץ אוועק ווי זאגט מען איז אביסל א מינוט זיך מתבונן געווען, אנגעהויבן צו מאכן חשבון אביסל נפש, האט ער אביסל מגלגל פון וואו על מה אזוי צו אלוקים לנו. האט זיך דערמאנט אז פאר צוואנציג יאר צוריק האט ער געלערנט אין כולל מיט א אינגערמאן, ער האט געלערנט דארטן אין כולל, און עס איז געווען א אינגערמאן וואס האט געזאגט עפעס א סברה און האט עס פעסט אפגעלאכט, אבער נישט סתם, האט אים האט אים דערלאנגט אויפן סברה, האט אים גוט אפגעלאכט דעם סברה, גוט אפגע. און ער האט זיך געגעבן א כאפ אפשר איז דאס דאס, האט ער מקבל געווען אז ער גייט אים זוכן איבערבעטן, ער גייט זוכן זיין טעלעפאן number, מה עשה הקדוש ברוך הוא האט אים געזאגט ער זאל ארויסגיין דאווענען מנחה אין די שטיבלעך, דער ראש כולל, און ער זעט דעם אינגערמאן. טששש, השגחה פרטית, ער צוגיין צו אים, ווי, געדענקסט, ער זאגט אים, געדענקסט מיר האבן געלערנט פאר צוואנציג יאר אין כולל, זאגט ער אוודאי, און געדענקסט איך האב געזאגט עפעס א סברה און איך האב דיר עס צוגעלאזט, צו איך געדענק? ביז היינט בין איך נאך פארווייטאגט פון אים, און דו ווילסט וויסן וואס? איך האב דעמאלטס מחליט געווען, איך האב געזען אז איך בין גארנישט ווערט אין תורה, האסט מיר אזוי אפגעלאכט דעם סברה, און פארשטאנען איך בין גארנישט ווערט, האב איך אפגעלאזט די כולל און געגאנגען ארבעטן. צוואנציג יאר וואס איך ארבעט. דער ראש כולל האט מיר דעמאלטס געקלינגען, האט מיר געבעטן שוין א גוטע פאר יאר צוריק, האט מיר געבעטן טו מיר א טובה, זיי מפרסם די מעשה, אולי אפשר לכם א כפרה דורך דעם. אפגעשאסן יענעם. און אז דברים הכתוב מדבר, ווייס איך גארנישט וואס און וויי מאכט. נו, נאר וויסן אויך, ס'איז דא א יראים, רבינו אליעזר ממיץ, ער זאגט א כשם שיש אונאה בדברים, נאך א זאך, כך יש אונאה בעין רע, שמראה לחבירו פנים רעות. ער ווייזט יענעם א פנים רעות, וואס יענער ווייסט נישט וואס איז געשען. ווי זאגט יענער, רעדט שוין. ער רעדט נאך אויך נישט, פארשטייט זיך, א אנגעבלאזענע באלאן. יענער ווייסט נישט וואס ער וויל פון אים. זאגט ער, ווי האט מען געזאגט אין קאצק, באפם הרגו איש, מיט די נאז קען מען הרג'ענען א מענטש. זאגט ער אריין, כשם שיש אונאה בדברים, כך יש אונאה בעין רע, שמראה לחבירו פנים רעות. ר' יודל לחיים, געדענקט ס'איז געווען ר' חיים פרידלענדער, איז געווען משגיח בזמנו אין פאנאוויטש, דארט געלערנט. און לא עלינו ולא עליכם איז דעמאלטס געווען, מען האט געטראפן ביים יענעם פעקל דעמאלטס געווען אויף זייער א ביטערן אופן לא עלינו אין פנים, ס'איז געווען אין פנים, און מען האט זיך מטפל געווען מיטן פנים, ממילא איז די פנים געווארן אביסל, די פנים איז געווארן אזוי, די פנים איז געווען אביסל מעוות, און איינער א בחור פון ישיבה האט אים געטראפן אמאל אין שטוב, ווי ער שטייט אין א שפיגל און לאכט. און דער בחור האט מורא געהאט ס'איז עפעס געשען. האט ער מורא געהאט עפעס געשען וואס שטייט אין שפיגל און לאכט. האט רבי חיים פרידמאן אים מסביר געווען ער ווייסט נישט פארוואס ער האט עס געמאכט זאגט ער, זיין פנים איז נשתנה געווארן ס'איז געווארן אזא מאדנע דא, און ער האט מורא געהאט א מענטש ווייסט נישט אז ער איז קראנק וועט ער מיינען איך קוק אים אן שלעכט. האט ער געוואלט זען אויפן שפיגל ווי קוקט אויס א שמייכלדיגע פנים ער זאל עס וויסן אויסשטעלן ווי אזוי עס צו מאכן פאר וויאזוי קוקט אויס. דער עולם פארשטייט? האט דער עולם פארשטאנען? און קוקן אין שפיגל און לאכן? רבותי ווי א מענטש האט אכטונג געבן קראנקערהייט, לאמיר אלע געזונטערהייט אכטונג געבן יענעם גיבן א שמייכל מיטן פנים. זאגט דער רמב ם, כשם שיש אונאה בדברים כך יש אונאה בעין רע, שמראה לחבירו פנים רעות. מיר ביידע דער עולם ווייסט די מהרשא וואס איז דא אין סנהדרין י א, די מהרשא אין סנהדרין י א, עמוד א', די גמרא דערציילט דארטן רבי האט געזאגט דעם שיעור און האט געפילט א ריח שום, קנאבל, האט רבי געזאגט מי שאכל שום יצא, זאגט די גמרא עמד רב חייא ויצא, רבי חייא האט נישט געגעסן די קנאבל, ער האט זיך אויפגעהויבן און געגאנגען, און אטאמאטיש די גאנצע עולם ארויס, צומארגנס זאגט די גמרא בשחר מצא ר' שמעון ברבי לרב חייא, ר' שמעון דער זון פון רבי האט געטראפן רב חייא האט אים געפרעגט אתה הוא שצערת את אבא, דו האסט מצער געווען דעם טאטן נעכטן? אמר ליה האט אים געענטפערט לא תהא כזאת בישראל. איך וויל נאר אריינקוקן וואס רשי לערנט פשט, איך וויל גיין גלייך צו מהרשא ווייל די מהרשא איז זייער, ער טענה'ט אז רשי פשט קען נישט זיין, ער טענה'ט איז די איך גיי גלייך צו צום מהרשא, ער זאגט די מהרשא אזוי, אז ר' שמעון בן רבי האט געטראפן אינדערפרי ר' ר' חייא, האט ער אים געפרעגט אתה הוא שצערת את אבא, דו האסט מצער געווען דעם טאטן דו ביסט ארויסגעגאנגען דו האסט דאך נישט געגעסן די שום, אזוי וואס ביסטו ארויסגעגאנגען גיב א קוק ווי דו האסט געמאכט ס'איז געווארן אויס שיעור, וועגן דיר צוליב דיר איז געווארן אויס שיעור, דו האסט מצער געווען דעם טאטן א ביטול תורה. אמר לו האט אים געענטפערט רב חייא לא תהא כזאת בישראל הער דעם לשון פון מהרשא לא תהא כזאת זאגט ער ודאי לשון פון מהרשא ודאי ביטול תורה היא עוון וחטא אבל לבייש אחד מישראל לא תהא עבירה גדולה בישראל נישטא קיין גרעסערע עבירה וטוב לבטל תורה מלבייש בן ישראל. הערט א פסק פון מהרשא טוב לבטל א באקאנטע מעשה אזא געווען ביים טשעבינער רב יא? מיט א שיעור דעם פיש. איך ווייס אויך וודאי ביטול תורה יאווען וחטא האט אים געענטפערט רב חייא אבל לבייש אחד מישראל לא תהא עבירה גדולה בישראל נישטא קיין גרעסערע עבירה וטוב לבטל תורה מלבייש בן ישראל דאס איז מבטל זיין תורה לבייש בן ישראל. איך ווייס אין בני ברק איז געווען א מורא'דיגע מעשה פאר אפאר יאר צוריק, עפעס איינער א בעל תפילה וואס ער. ער האט זיך געמאכט פאר א קוביה איינמאל איינס, זיך איינגעזעצט ווי איינער זאגט, נאר א מזוזה האט נאך געפעלט דארטן ביי דעם ברעטל, און דער בעל תפילה האט געכאפט א stroke, א stroke, ער האט זיך ארויסגעדרייט פון stroke, אבער נעבעך געווען צומישט, ס'איז געווען א אירוע מוחי, געווען לא עלינו צומישט, און דער ברעטל האט נישט מוותר געווען, יעדן טאג צוגעגאנגען פארשטייט זיך אים גערופן, אים געבעטן, אים געבעטן, און צוגעגאנגען צום עמוד און ס'איז געווען א שרעק זיין דאווענען, ווייל עס האט געכאפט, ווייל ער איז געווען פארשווינדלט, ער האט געקענט דאווענען אתה אחד ושמך אחד, רצה ה' אלוקינו מלכות ישראל. און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן אויפגעהערט דאווענען וועגן דעם דארטן, און ס'איז געווען א גאנצע שאלה אין בית מדרש, א גראטשקע אין בית מדרש, צו מ'זאל אים לאזן צוגיין. דאווענט עפעס אתה אחד ושמך אחד רצה. מ'האט געפרעגט דעם שאלה ר' חיים קנייבסקי. האט ר' חיים קנייבסקי דעמאלטס געענטפערט, אז היות אז דער מענטש אין דעם מצב איז זיין גאנצע חיות נאר פון דאווענען פארן עמוד, ווייסט דאך אין אזא מצב זיין לעבן פון דאווענען פארן עמוד, און מצער זיין א אידן איז דאורייתא און תפילה איז נאר דרבנן, מוז מען אים לאזן דאווענען. איר הערט א דאווענען וואס ער האט דארטן אפגעפארן א דאווענען שא. אבער עס איז א צער מצער זיין א אידן דאורייתא און תפילה דרבנן. לא שונא איש את עמיתו בנאות דברים כאלה, מעג יא צוגיין נישט צוגיין, צו גייסטו צום בעל תפילה, אמאל איך זעהן ווי איינער גייט צו צום בעל תפילה, ער ווייזט אים אין הלכה אז ער האט נישט געטארט ווייטער משלים זיין. איך האב אים געוואלט פרעגן צו ווילסט ווייזן אז דו קענסט צו ווילסט ווייזן אז ער קען נישט, ביידע איז טרייף. ווייל וואס ס'שטייט דא ווייס איך נישט, וואס ער האט אים געוואלט ווייזן דארטן ווייס איך נישט, אבער וואס שטייט אויף אים אז אין לו חלק לעולם הבא, אין בית מדרש גייט אים צו ער ווייזט דעם בעל תפילה, איז צו האט יא גוט געטון צו האט נישט גוט געמאכט, איז ער מסביר, ער מיינט עס ער מיינט עס נאר ערליך, איז דא זאל ער וויסן טוב לבטל תורה מבייש בן ישראל, וויאזוי וואס איז דער היתר? גיי רעד צו אים שטילערהייט שפעטער אויב די אויב ס'ברענט די טאקע וואס. לא שונא איש את עמיתו בהונאת דברים הכתוב מדבר. ווער געדענקט נישט די ירושלמי אין דמאי פרק א' הלכה ב' אז ר' פנחס בן יאיר האט זיך געשפאלטן די נהר גינוי און די תלמידים האבן אים געפרעגט אונז קען מיר אויך אריבער גיין? ווער אונז קען? וואס האט ר' פנחס בן יאיר געענטפערט מאן דידע בנפשיה דלא אקיל לבר נש מישראל מן יומו יעבור דער וואס ער ווייסט האט קיינמאל נישט געטשעפעט קיין מענטשן יעבור קען אריבער גיין קריעת ים סוף געהערט א מעשה? וויסן פון ביידע זייטן דער וואס ער ווייסט האט נישט געטשעפעט קיין אידן. זאג איך, מ'האט געפרעגט דעם חזון איש אמאל וואס איז די ציל וואס א מענטש קען צילן אין לעבן ער זאל אנקומען אין לעבן, אנקומען אריבערגיין אלע יארן אן טשעפען א איד. ער דערציילט נאך הרב שלומ'קע זוויהלער דא געווען איינער, געווען איינער אין בית מדרש, א צווייטע ענין, איז געווען א גבר אלם, אלע האבן מורא געהאט פון אים, גאנץ ירושלים האט מורא געהאט פון אים, הרב שלומ'קע האט דאך פאר קיינעם נישט מורא געהאט, יענער, דער גבר אלם, אלעם געווען און וואס דאס אסאך שכל האט ער נישט געהאט, און האט דארטן און האט דארטן באפאלן דארטן זיין זון, ער האט געוואלט מחנך, נישט וויאזוי מחנך א קינד, מען האט אים אנגעשריגן לערן, דאוון, דאוון, האט אים געשלאגן, געשריגן, און די עולם האט אים געוואלט, אלע האבן געוואלט זאגן רבי נישט אזוי מען מחנך, לאז אפ, לאז אים, אבער קיינער האט נישט מעז געווען צו רעדן צו אים, רבי שלומ'קע, לא זאג, רבי שלומ'קע איז צוגעגאנגען האט אים געזאגט וואס זוכסטו פון אים? וואס זוכסטו פון אים? און יענער אינגאטש האט זיך צולאזט אויף ר' שלומ'קע, האט ער געזאגט, דו וועסט מיר זאגן, דו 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 דיינע, האט ער געזאגט, דו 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 דו, האט ער געזאגט, דיינע טעכטער גייען נישט צניעות'דיג, מיט דיינע טעכטער, א גאנצע דרשה, דיינע טעכטער, דיינע טעכטער גייען נישט צניעות'דיג, האט ער געשריגן פון די קאלאמבע, און ר' שלומ'קע איז געזעצן אזוי און געהערט, ער האט געענדיגט די גאנצע אלע צעקות, האט ער געזאגט, איך האב נישט קיין טעכטער, נו זאגט ער, איך האב נישט קיין טעכטער, ער איז זיך מתנצל, במה דברים אמורים, רבותי. ס'איז געווען דא א מורא'דיגע זאך, ס'איז געווען ביי, ווייל די וואך איז דא עפעס א לאו אין די תורה רבותי, דער עולם געדענקט מ'איז מעביר סדרה אזוי זייער שנעל, ולא תונו איש את עמיתו, ויראת מאלקיך אני ה', שנים מקרא ואחד תרגום, דער עולם ווייסט וואס שטייט דא לא תונו איש את עמיתו. אוי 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 אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי גדול הנאמר בהונאת דברים יותר מהונאת ממון שזה נאמר בו ויראת מאלקיך וזה לא נאמר בו ויראת מאלקיך זה נאמר בו ויראת מאלקיך. ס'האט מיר געזאגט אמעריקאנער איד דעם לג בעומר, בדמעות שליש, ס'איז אמעריקאנער איד, ער האט מיר געקומען זאגן די ישועה, די ישועה וואס האט געהאט לג בעומר, לייג קאפ א מינוט בחורים, די ישועה, ער האט מיר שוין געהאט, די די סבל זיינע האט אים שוין לאנג צוריק געזאגט, לג בעומר זענען געקומען דערציילן די ישועה, די אינגערמאן לאזט זיך אפ מיט עפעס א מאדנע פעקל, א טאכטער, וואס ביז כיתה ד', געדענק נישט וואסערע א גיל דאס איז האט ער מיר געזאגט דארטן אין ניו יארק כיתה ד', 100% ביי יעדע בחינה און מיט די חבר'טעס, אלץ האט געקלאפט דו ביסט אויבן. כיתה ד', איי זאגט ער דארט פלוצלינג, בחינת zero, אפס, מיט חבר'טעס נישט קיין קשר, פלוצלינג א וואנט, איז דאס האט מען שוין לאנג צוריק געזאגט האט ער גענומען צו אלע פסיכאלאגן אין אמעריקע און דא אויכעט, די גרעסטע פסיכאלאגן, אלע האבן געזאגט זי האט נישט קיין שום נפשיות'דיגע פראבלעם, זי האט נישטא דא קיין פראבלעם, זאגט ער אבער איך זעה דא די פראבלעם, דער מענטש איז נישט, איז דאך נישט קיין מענטש נעבעך, נישט קיין מענטש. און זיי זאגן, די פסיכאלאגן פארשטייען דאך און זאגן ס'איז נישטא קיין נפשיות'דיגע פראבלעם. בחינת zero, קיין שום קשר נישט מיט חבר'טעס, ביז עפעס פלוצלינג א מהפכות. ער איז געווען זייער פארווייטאגט. און ל"ג בעומר קומט ער צו צו מיר, אוי ס'איז יעצט אנגעקומען א בריוו צו אים אין שטוב אין אמעריקע, מיט זיי א וואס? די מיידל זיינע איז היינט 17 יאר, ס'פון כיתה ד' ביז 17 יאר, ביז יארן וואס ס'מישט זיך עפעס א פלוצלינגע זאך, זאגט יעצט ל"ג בעומר אנגעקומען א בריוו צו אים פון א צווייטע מיידל אויך 17 יאר, אז זי שרייבט צו די עלטערן פון צו אים און צו זיין רעבעצן, איר זאלט וויסן איך בין נישט מוחל פאר אייער טאכטער, ווייל אין כיתה ד' זי האט מיר פארביטערט דאס לעבן, זי האט מיר חרוב געמאכט דאס לעבן, איך האב נישט קיין מנוחה ביז היינט. אזוי שרייבט עפעס א מיידל צו די עלטערן דא. שטעל ל"ג בעומר די ישיבה וואס האט געהאט א זעהט שוין פון ווי ס'קומט דא די סבל די די האט אים געזאגט ער פארט צוריק אין אמעריקע זיך גלייך זעצן מיט איר טאטן און מאכן סדר כל העומר חללי דעלמא די עיקר תלמוד תורה סלחתי אבער ער פארשטייט וואס טוט זיך מיט קינדער ולא תוני שזמר ואינו דברים הכתובים מדבר דער עולם איך כאפ וואס איך זאג. ווען זי האט דארטן געשריגן יעצט הערט ער געהערט די גמרא אז זי א צווייטער זאגט האט איר פארביטערט דאס לעבן חרוב געמאכט דאס לעבן זיי קענען נישט מוחל זיין און ער גייט דא אריבער אזא סבל ס'האט מיר געזאגט א אינגערמאן דער הרב דער רב ער ער ווייסט גוט וועגן וועמען מען רעדט מורא'דיגע זאך ער די די איינער וואס האט געהאט א פלעק פון לידה א פלעק פון לידה איז געווען א אינגל אין חדר און די קינדער האבן זיך געשלאגן מיט אים, אבער קינדער ווייסט דאך, אזוי מיט א קלארקייט, ביז מען זעט נישט יענעמ'ס בלוט, השם ישמרינו, און געשלאגן מיט אים, איז דער טאטע אריינגעגאנגען צו פני מנחם, דער טאטע אריינגעגאנגען צו פני מנחם, און דער פני מנחם האט שפעטער אנגעקלינגען דעם מלמד, און ער האט געזאגט ער זאל זאגן פאר די קינדער, דער גערער רבי, ער זיצט אויף אזא בענקל, ער הערט זיך אן צרות פון די גאנצע וועלט, האט ער געזאגט אז ער זאל זאגן פאר די קינדער אז 80% פון די צרות קומט פון די וואס מ'האט אין אינגע יארן געטשעפעט מענטשן. און ער שרייבט אין ספר, שרייבן זיי א מורא'דיגע זאך, ער האט געזאגט די פני מנחם אז ער האלט לעניות דעתו אז די וואס די חפץ חיים איז געווען אזוי שארף אין בין אדם לחבירו לשון הרע לשון הרע נישט ווייל ער האט רחמנות געהאט אויף די נעלבים, ער האט רחמנות געהאט אויף די פוגעים, די אייבישטער זאל אפהיטן וואס וועגן דעם האט ער עס געמאכט, ער האלט ווייל ער האט רחמנות געהאט אויף די פוגעים. נורא נוראות. די וואך לא זיי נישט א מיסע ווען ער זאגט רייס פון גערן השם. מה זה וואס שניי מקרא וועלכע תרגום יא. לאמיר עס לערנען מיט איין שטיר איין שיעור חינוך. איר ווייסט די חינוך איז מסיים ביי דעם לאו אין שין ל"ח די עולם מעג אביסל לערנען טאקע מה בסדר זיין מיט ראשונים. אז מעג מעג אביסל אריינקוקן אזויפיל לאו ולא זיי נישט א מיסע וועט גארנישט געשען איבערלערנען דעם חינוך פון אינעווענדיג. ער מסיים דארטן בחינוך אז אונאת דברים איז לאו שאין במעשה ס'איז אין לוקין עליו ס'איז נישטא קיין מלקות אבער מיר מסיים די חינוך אבער וכמה מלקיות מבלי רצועה של עגל ביד האדון המצווה על דבר זה די אייבישטער זאל אפהיטן.